Kouma ti anonse dan bidze 2024-2025, MRA pou pey enn one-off pregnancy care allowance de 3000 roupi apartir Zilie 2024. Kisannla ki elizib pou sa allowance la? Bann madam an vwa de fami ki enn sitwayin e rezidan de Moris e ki fini konplet zot siziem check-up medikal pandan peryod 7 Zin 2024 a 30 Zin 2025. Ki bizin fer pou gagn sa allowance la? Ou bizin fer enn aplikasion atraver sit web MRA, www.mra.mu, kom swi. Ou klik lor icon Pregnancy Care Allowance ki trouv lor nou homepage, ou met ou nimero kart idantite e nimero portab e ou klik lor Send OTP. Ou met sa OTP ki ou pou gagn lor ou portab e klik lor Continue. Ou klik lor Click here to submit application for pregnancy allowance. Ou ranpli sa fisie la, kot ou pou bizin donn ou bann detay, inklian ou nimero kont labank, e ou klik lor Submit. Ou pou resevwar enn acknowledgement ID lor ou portab pou konfirm ou aplikasion. Apre bann verifikasion neseser, MRA pou transfer sa allowance la lor nimero kont ki ou finn soumet. Li bon osi souligne ki bann madam ki elizib bizin gard pou enn peryod 1 an bann sertifika medikal ou bann kart pou bann randevou medikal ki sertifie sa sis check-up medikal la. Pou plis ransegnman, konsilte nou sit web lor www.mra.mu. Mersi.